South Tripura hangkorni police tai 43 number BSF battalion kwthalai naitukmung khlaimani bisingtwi pha salo Joint Field Operation and Technical Skill Training samung bwtang khlaijakha. Biloniani rwngnok kotoro songchajak o pandao ha ari amchaino khobwi juda juda thaio samung sitra tangmani patimungrokno kasunani bagwi o samung bwtang khlaimani, khlaijakmani tai samung bwtang khlai tini o bahai bahai khe ongkhornani nang a tongmungrokno bo phunuk laikha BSF jawan rok. Tipra Motha yakarwi BJP phainai rok chwng Tipra Motha yakarwi BJP phainai rok chwng bono lamsogo. O takhukrok phaibai de. Phaibai de, phaibai de. O bukhukrok phaibai de. Phaibai de, phaibai de. Chini loge phaibai de. Phaibai de, phaibai de. Mata ki. Bharat Mata ki. BJP. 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 Narendra Modi. Narendra Modi. Kuno facility manya da? Tipra Motha o chwng tongphuru somoio facility chwng mungha pho kwrwi, chwng onek memorandum pho chwng khwisa ha, dabil pho chwng riha, rta hi khe 12 kg, 15 kg kanai chini memorandum. Hingkhe tabuk phano chwng mungha maya, football thaya saimo se chwng maya, Jowai rokni bo o. Chwng tma hinai tre chwng saio, hall chwng saio, ebo paran bo hall meeting ba abo chwng maya kho. Hingkhe chwng smolung pho chwng saio, smolung pho chini Bhumika Nandar se chwngno phai ri phaio. Bo phano belai belai no chini Bhumika sano hambai. Belai. Khakchangha, bosongno. Resettlement under Jagabandhu VC o ang bo Khasaipara secretary wngwi tongo. Tabuk porjonto ang secretary NGO BRVC o ang tango. Aboni pore o khe ang tma hinai, MLA election wngphuru somoio chini Motha o chwng riha. Aboni pore o khe chwng MP o pho chwng BJP o chini Kritik no chwng riye kariha. Khe tabuk khe chini para o lama ni mungha black top pho chwngno riya. Hingkhe abo kintu khub nangmani kok. 2021 chini Bru settlement aphuru kam choli tongo, borok a jorao vote rimailiya. Kintu 2023 Bidhan Sabha nirbachon, a jorao kintu chwng o Bru settlement elakao chwng vote kom maikha, BJP rok vote kom maikha. Kintu tini o Bru settlement jodi kaham khe wng tongo hinkhe, ekmatro Narendra Modi Pradhan Mantri BJP sarkar tongma bak se wngo. Abo chwng bwkhao ma narwknai. Erpore o rajyo, rajyo sarkar chini BJP ni sarkar, chini milijak sarkar, a sarkaro chini Jonojati Kalyan Mantri chini Bikash Debbarma hai borok tongmani bagwi tini chini Bru settlement bibhinno samung khub sohoje wng tongo. Abo wngkha ekdom muitu larwnani dorkar, bwkhao larwnani kok. Ang sana naio je central government Bru settlement ni bagwi jemon rang rikha, temoni borok jaga thik khe rikha, nok tang rikha, ration, school, hospital, lama, ei je joto kisu khai ri tongo. Abo je rang, abo kintu rajyo ebong kendro sorkar se ri tongo. Norok nukha na ADC sorkar norokno kuno kichu ri maiya. Abo wngkha ekdom poriskar kok. ADC sorkar ni rinani kono khomota bo kwrwi. Jodi norokno chari tongkha hinkhe, etodin chari tongkha, bobishoto bo norokno jodi kebo chari maio hinkhe, abo ekmatro rajyo sorkar bai kendriyo sorkar. Ar rajyo